Kalaallit Nunaanni oqartarput Annaassisunnguup illua, qallunaatut Vorkær Lille Frelsers Hus. Danskit aappariit Kalaallit Nunaanni kristumiussutsip oqaluttuassartaanik katersiniarlutik aallarput. Ilaatigut qallunaatsiaat ukiut 1000-it matuma siorna Kalaallit Nunaannut tikinnerat eqqumiitsumillu tammarnerat oqaluttuarineqassapput. Hans Egede, Kalaallit Nunaata apustoolia, kristumiussusermik eqqusseqqittoq, ajoqersuiartortitat Kalaallit Nunaannilu oqaluffiit. Kitaata sineriani angalasoqassaaq, Qaanaamiit Narsaq Kujallermut. Tamatuma kingorna Tunu inukitsuusoq orninneqassalluni. Aappariit angalasut tassaapput Katrine aamma Thorkild Kjærgaard. Nunami tikitassarpassuaqarput. Og den er 27. Kalaallit Nunaanni ilageeqarnerup oqaluttuassartaanik paasiniaaniarput nalunaarsussallutillu. Kalaallit Nunaannut ajoqersuiartortitsineq 1905-imi ilageeqarnermik ateqartinneqalerpoq. Piffissaq taanna sioqqullugu oqaluffeqarpoq, palasit ajoqersuiartortitallu, ilageeqarnerli sullissivittut ukiuni 100-niinnaq atuussimalluni. Kristumiussuseq ukiuni untriilinnik Kalaallit Nunaanniissimavoq. Soorlu aamma piniartutut kultureqarneq anersaanillu upperisaqarneq taamaassimasoq. Qassiarsuk Kalaallit Nunaata kujataaniittoq aallartiffigeriartigu. Nunaqarfiup qulinnguani Leif den Lykkelige nasilluni nikorfavoq. Ataatani Erik aappalaartoq malillugu ukioq 986 maanga tikippoq. Man kan tydeligt stå for Erik aappalaartup sooq nuna Grønlandimik taasimaneraa paasinarpoq. Nuna taami allaanngilaq Norgemi Islandimiluunniit. Angerlamut apuuppoq Grønlandimut tikilluni. Kalaallit Nunaata oqaluffiisa siullersaat issumik qarmagaasimavoq. Eriup nuliata Thorhildurip sanatissimallugu. Taanna qangarsuarli peerutereersimavoq. Qassiarsulli allamik oqaluffeqalersimalluni. Det er en kirke, der ser ud som næsten er. Kalaallit Nunaata nunaqarfiisa oqaluffiitulli allatut isikkoqarpoq. Sananeqarnera pisariunani. Qilaava portunersaqarpoq qullilerfiillu kuultiusut maani nivingallutik. Ini sukaqartiterpoq taakkununngalu qilaavata pukkilineri atallutik. Issiaveqarput takisuunik, soorlu una. Tassa takusartakkavut taamaattuukkajupput. Qisummik nateqarpoq, tummarfissamillu uuliartikkamik natersuaqarluni. Oqaluffik imaluunniit oqaluffinnguaq 1920-kkut naalerneranni sananeqarsimagunarpoq. Det er bygget i 1920'ernes slutning formentlig. Nunaqarfik Qassiarsuk Otto Frederiksenimit 1924-mi tunngavilerneqarpoq. Ernera angajulleq Erik Røde Frederiksenimik ateqalerluni kuisippoq. Taannalu Thorkildip Katrinellu oqaluffimmik qalipakkanik nalunaarsuleruttortut iserpoq. Erik qernertumik anoraqarpoq oqaluffimmilu ajoqiulluni. Ajoqi sulerisarpa? Tassa 1936 taamani aallartimmat ajoqi tassaapput atuartitsisut aammalu oqaluffimmi sulisut. Tassa 70 kingornatigut sulineq. Oqaluffiinermi sulinertut taasariaqarpoq, tassani ilinniartitsisuutigalugu ajoqiineq unissimavoq 1970 eqqaamannginnakku qasserpiaq tikillugu ingerlanersoq. Uanni soqutiginartuuvoq kristumiussutsimi ingerlanerup. Tassa oqaluffimmi katerisimasarnerup ingerlaannarnissaa. Taamaalillunili uani pingaarnerisimanni aallaqqaataanillu ullumikkumut aningaasat tungaatigut akissarsineq kisianni maani aamma ataatumi kristumiussaq patsigalugu katerisimasariaqarnerput. Pingaartut isigigakku taamaattumik massakkut utoqqanngoraluarlunga suliunga tassa isumaqarama pisinnaatitulli ingerlassinnaagakku aamma uani nuannersuusoq. Thorhildurip oqaluffia assilillugu sananeqarsimavoq takornarianik takuniarneqarsinnaalluni. Kalaallit Nunaanni siullersaavoq, immaqa aamma Amerikap avannarliup sinnerani. Mikisuarannguusimavoq, oqaluffillu 1936 sananeqarmat ujaqqat qarmakkat ataatsimik sinneqarsimaneri ilisimaneqarsimanani. Tassani 1936 oqaluffik taanna nunaqqatigiinneq aallartinneqarmat, pilersinneqarluni ikkunneqalermat. Nunaqqatigiit isumaqatigiissimapput oqaluffik tassani ilineqassaaq. Taamaalilluni oqaluffik tassani sananeqarpoq ilisimanagu. Taamatut inissiineq uani pingaartut misinnartarpoq, tassa ersinngitsumik aqunneqartut oqaluffiit sanalerisullugit inissinneqarsimasutut oqaatigerusukkakkit. Qassiarsuk ullumikkut nunaqarfiit savaateqarfiusut Kalaallit Nunaanni annersaraat. Leif den Lykkelige qallunaatsiaat Kalaallit Nunaannit eqiteruffiisa aappaanut Igalikumut qattunermit nasippoq. Igaliku Kalaallit Nunaanni kristumiussusermut pingaaruteqarluarsimavoq. Oqaluffissuit qallunaatsiaat nalaanneersut maaniissimapput, aammalu biskoppeqarfik Kaartaa maaniilluni. Kiattoq angallatilaarlanga immaqa nunaqarfimmiut ilaannit suli maani najugaqartumit, naalakkersuisunut ilaasortaq Josef Motzfeldt. Og det vi nu ser her, det er jo Makku takusinnaasagut tassaapput qallunaatsiaat maani oqaluffiisa amiakkui. Kaataarimi oqaluffissaarsuaq. Som domkirken i Qeqqata. Sankt Nikolausimut atsiussaavoq. Sankt Nikolausillu oqaluffissaarsuanik taaneqartarluni. Kristumiussutsip maanga eqqunneqarneraniit ukiuni 500-ni maaniissimavoq. Taamanimi Leif Eriksson, Erik Aappalaartup Thorhild Thorillu ernerata kristumiussuseq eqquppaa, kingornalu aamma palasip Normiup eqquteqqillugu. Søn kom med kristendommen og en præst fra Norge. Og her er det så igennem årene. Uani ukiut ingerlanerini illorujussuaq sananeqarsimavoq, meterinik 30-nik takitigaluni, tassalu oqaluffissaarsuaq. Som er domkirken. Og ud fra Nersutit inaasa angissusaat najoqqutaralugit biskoppeqarfimmi nersussuit 100 missaanniittut illuni ukiisinneqartarsimanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tamanna annertulaarpoq, ingammik nersussuup ukiuunerani qanoq nerisassaqartinniarnera eqqarsaatigissagaanni. Hvis man betragter, hvor meget en ko sætter til livs af foder. Nerukkaatissami suminngaanniit pisarsimassavaat. Narsaatiminnit Polenimik misissuinerit takutippaat silap pissusaa taamani issaasannerusimasoq. Nationalmuseet siullersaalluni Igalikkumi 1926-mi misissuilluni assaavoq. Taamani assilisat katersortarfimmi ikkani nivingatinneqarput. Biskoppip Jan Smørelip ilivia ilaatigut nassaarineqarpoq. Taanna 1209-mi toqusimavoq. Grunden til, at man identificerer personen her, eller resterne her, af Inuup kinaanerata paasineqarsinnaasimaneranut sinneruttut pissutaasimapput. Biskoppiugami biskoppitut Ajaappiaa Aarrup tuugaanik niaquusalerneqarsimasoq timaata qaavaniittoq nassaarineqarsimavoq. Ajaappiaa orpimmik egimik sanaajuvoq, nuuatigut savinermik atortulerneqarsimalluni. Nassaarineqartoq aamma mikileqqamini kuultimik assammioqarpoq. Inuup ataqqinarpaluttup maanga ilineqarsimanissaanik tamanna takutitsivoq. Ringfingeren, som også er tegn på, at det er en værdig person, der Qallunaatsiaat ukiuni 1400-kkunni 1500-kkunniluunniit manna qimammassuk allanit najugaqarfigineqarsimanngilaq. Ukiulli eqqortut ilisimaneqaqqissaanngillat. Aatsaat 1700-kkut naalerneranit Normiu niuertoq maanga nunassippoq. Mannalu ullutsinni savaateqarnermut maanna Kujataani inuussutissarsiutit pingaarnersarilagaannut qitiusumik inissisimaqqilerluni. For nutidens fåreavl, som er hovederhvervet for den del af Meeraanerma nalaani maani inuit 130 najugaqarput. Ullumikkut 40 45-llu akornanniittut maani ukiisarlutik najugaqavissuupput. 40, 45, der bor her fast om vinteren. Inuerukkiartorsimanera qanoq sunniuteqarsimava? Det er jo det ulykkelige, at man Ajuusaarnartuami unaavoq. Nunassittarnerup pissusii politikkikkut iluatinnartutut isigineqarput, tamatumalu ingerlaannarnissaa periarfissikkumaneqarluni. Aamma inuunermi atugassarititaasut aningaasatigullu killilersimaneqarneq apeqqutaalluinnarsimapput. Nunaqarfiulli massuma ataannarnissani ilungersuutigaa. Har sat deres spor. Men stedet her kæmper for sin eksistens. Igaliku qunussuteqanngilaq. Ilaatigummi ilisimatusarfissamik maani pilersitsisoqarnissaa pilersaarutigineqarpoq. USA-p nunanut allanut ministeria Colin Powell maanga tikeraarpoq, danskit kalaallit Amerikamiullu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissutaat atsioriartorlugu. Taamaammat biskoppeqarfitoqqap pingaarutilimmik inissisimanini uterteqqissinnaassagunarpaa. Imissatsinnik nilattarfissanngorpoq. Qallunaatsiaat tammarput, tamatumalu ilutigisaanik Kalaallit Nunaanni kristumiussuseq aamma tammarluni. Ukiut hunnorujut marlussuit qaangiummata palasip Hans Egedep qallunaatsiaat sumut pisimanerinik paasiniaaniarluni aalajangerpoq. 1721-mi Davidstrædemi Håbets Ømut tikippoq. Ukiullu arfineq-marluk qaangiummata kangerluup iluani niuertoqarfik Godthåb tunngavilerlugu. 1728-mi siullerpaamik naalagiartitsivoq. Kristumiussuseq Kalaallit Nunaannut uterpoq. Han kendes jo og huskes og omtales som Grønlands apostel, men hans virksomhed var jo langt bredere end som. Kalaallit Nunaata apostoliatut ilisimaneqarpoq suliaali amerlanerusimaqaat. Taamaammat inuusaliarineqarnerata oqaluffimmut isikkiveqartinnagu maannali Issittumi illoqarfissuarmut isikkiveqarnera eqqumiigisassaanngilaq. Suliaami atuartuunngorsaanerusimapput, aammali nunanit Killermiunit Kalaallit Nunaannut eqqussiusimalluni. Aamma eqqaamaneqassaaq Hans Egede ukiut 300-ungajaat matuma siorna Kalaallit Nunaannut tikissimammat. Kalaallit Nunaat sivisoorsuarmik nunanut killernut atasimavoq. Ilaanneriarluni eqqarsarnartarpoq inuiaqatigiit piniartukkormiut ualip ataatsip ingerlanerani inuiaqatigiinnut suliffissuaqarfiusunut nutaaliaasunut ikaarsariarsimassasut. Tamannalu ajornartorsiutinik ilungersunartunik kinguneqarsimanera oqaluttuarineqartarpoq. Piviusumilli ukiorpassuarni Europap kitaanit sunninneqarnerup kinguneraa. Et moderne samfund, et moderne industrisamfund, og man så beskrev alle disse traumatiske konflikter, det giver for grønlændere, at de skal forandre sig så hurtigt. Men i virkeligheden har Grønland været under langvarig påvirkning fra Vesteuropa. Inde i kirken. Oqaluffimmi maanna Kalaallit Nunaata oqaluffissaarsuarisaani qalipaasup J.E.C. Rasmussenip Hans Egedep tikikkami qanoq isikkoqarsimaneranik takorluugaa Katrinep nassuiaateqarfigissavaa. Nillerpaseqaaq. Tamannami danskit qalipaasuisa ileqqoraat. Kalaallit Nunaata nunataa Issittorsuartut tikikkuminaatsutullu isikkoqartillugu. Uffa taamaaqqissaanngitsoq. Kalaallit Nunaammi angallavigalugu tikikkuminartorsuuvoq. Hans Egede juulip qaammataani tikissimasutut takorluussagaanni paatsoortoqarsimavoq. Taamaassimassappammi qorsooqqissimassaaq qaqqallu ingii kisiisa aputeqarlutik. Helt misforstået, fordi der har det været grønt, der har kun været sne på toppen af bjergene. Egedep kalaallit oqaasii nalusimavai, taamaammallu titartakkat atorlugit iivangkiiliu oqaluttuarisarsimallugu. Ernerisa kalaallit oqaasii ilikkariartulerpaat ajoqersuinerlu oqaasertaqalerluni. Han møder så andre problemer, fordi kulturmødet, at man siger, med Ajornartorsiuterpassuit aqqusaarsimavai, kalaallimmi Europamiut kulturiannik naapitsinerat nappaaterpassuarnik nassataqarpoq. 1733-mi Egede kalaallinik Europamut angalatitsereermat, taakkulu utermata kuppit eqqunneqarput. Tamaani najugallit nungungajinneranik kinguneqarpoq. Tamanna Hans Egedemut nulianullu Gertrud Raskimut ilungersunarsimaqaaq. Nulia peqqissaalluni suligaluarpoq iluaqutaanngitsumilli. Kuppertut tulleriiaatiinnarlutik toqorarput. Og pleje de koppesøge, men de dør som fluer mellem hænderne på dem. Ilagiit tamarmik toqusimappat? Ilagiit amerlanersaat toqupput. Ilungersorsimanertillu assut peqqiillissutigaat. Gertrud Rask aamma toquvoq. Hans Egedep 1735-mi Kalaallit Nunaat qimappaa. Suliassaminillu iluatsitsisimannginnini assut aliasuutigalugu. Hans Egede taqamut iseqarsimasuuguni ingerlaannaq qiimmassimassagaluarpoq. 1744-mimi ernerata Poul Egedep iivangkiiliut sisamaasut kalaallisut allallugit saqqummersippai. 1791-imilu palasip Otto Fabriciusip kalaallisut Ordbogi oqaasilerinerlu saqqummersillugit. Ukiut 50-it qaangiummata Kalaallit Nunaata kitaata annersaa kristumiooqarfinngorpoq. Tamannali danskit ajoqersuiartortitaasa kisimiillutik isumaginngilaat. Aamma tyskit suliniarnerisigut tamanna pivoq. Herrnhuterit tassaasimapput tyskit ajoqersuiartortitaat. 1733-mi Kalaallit Nunaannut tikissimapput. 1784-imi herrnhuterit ajoqersuiartortitaat pingasut ikanikisarput. Asimioqarfimmillu tunngaviliillutik Lichtenauimik atsikkaminnik. Aallaqqaammut angivallaarsimanngilaq. Kalaallit 40 missaanniittut kuisipput. 1800-lli missaanni asimioqarfik allipallappoq 300 missaannik inoqalerluni. Ukiut qulikkuutaat tullinnguuttut ingerlanerini amerliartorput. Piffissallu ilaanni inuit 500 600-llu akornanniittut maani najugaqarsimallutik. Ukiut 50-it ingerlanerini herrnhuterit asimioqarfik piorsarpaat. Kalaallit Nunaanni illoqarfiit anginersaasa pingajunngorlugu. Illoqarfik ullumikkut inuerussimavoq, illut inoqanngillat. Ilaqutariit ataasiinnaat maani najugaqarput. Oqaluffik suli napavoq. Ilaatigut kuisivik suliviusoq qanga pingaartorsuusimanermut eqqaassutissaralugu. Kuisiviup naqqa anersaamik illernartumik imaluunniit tuimik pinnersarneqarsimavoq. Tyskisullu imatut allaqqavoq. Lasset die Kindlein zu mir kommen und wehret ihnen nicht. Lichtenauimi ilaqutariit tassaapput savaatilik Christian Hansen nulialu Theodora, taakkulu oqaluffik paarivaat. Tassa atutsiarniarlugu pingaarteqarpugut. Maanimiusugut. Inuit amerlanngikkaluarpugut. Maani uumasuuteqarneq tunngavigalugu. Naalitsinialaartarnerlu taava tunngavigalugit tamaani nunaqarpugut. Aamma oqaluffik taanna paararsoq uagutsinnut iluatinnaqigami. Kusanartuummat aamma qangarsuarli oqaluffittoqaammat. Pinngitsoorneq sorparput. Aamma ataqqigatsigit oqaluffipput. Taamaattumik pisinnaatillugit atorusupparput. Herrnhuterit naasorissaasuusimapput pikkorissut. Maani kujataani silaap pissusaa pissaasanneruvoq. Taamaattumillu rabarperinik naatsiianik ruanillu naatitsisarnertik iluatsilluarsimavaat. Naatsiiviit ullumikkut ilaqutariinnut maani najugaqartunut aamma iluaqutaalluarput. Aammali maani najugaqarunnaarsimasut naatsiiveqartiterput suli paarisaminnik. Herrnhuterne var i Grønland frem til år 1900. Grunden til, at Herrnhuterit ukioq 1900 tikillugu Kalaallit Nunaanniipput. Nunasiaatillip Danmarkip tyskit herrnhuterit ajoqersuiartortitaqarfissuannik Kalaallit Nunaanniititaqarusussimannginnera maaniikkunnaarnerannut pissutaavoq. 1864-imiit Danmarkip Tysklandimut sorsunnermi ajorsarnerata kingornagut herrnhuterit Kalaallit Nunaanniinnerat nuannarineqarunnaarpoq. Tamannalu ukiumi 1900-mi naggaserneqarpoq. Københavnimi tatineqarnermikkut Kalaallit Nunaanni ajoqersuinertik unitsinniarlugu aalajangerput aallarlutillu. Ret voldsomt pres fra København beslutter at afbryde deres missionsvirksomhed i Grønland. Der er fotografier fra den scene, og der er også skriftlige beretninger, og man kan se Aallarnerannit allattugaateqarpoq assilisaqarlunilu. Kangerluk manna qaannanik ulikkaarsimavoq. Qaannat 140 missaaniissimapput aammalu umiarpassuaqarluni. Kalaalerpassuit oqaluffiup saavani nikorfapput. Herrnhuterillu naggammik naalagiartitsinerat najuuffigalugu. Denne afskedsgudstjeneste for herrnhuterne. Kalaallit Nunaata pinngortitaa qanga maannalu aqutsisutut inissisimavoq. Guutit anersaalluunniit pinngortitamiipput. Anersaanik upperisaqarneq kristumiussuserlu ukiorpassuarni ingiaqatigiissimapput. Puisimit pisaamit, amia, nerisassat, mamarsaatissallu pissarsiarineqartarput. Puisittoqarsimatillugu tamusserneqassanasoraluni umiarsualivimmut alakkaasoqartarpoq. Peqqinnartuuvoq pinngortitameersuullunilu. Kalaallit Nunaanni qalipakkat pisoqaanersaat ammassivimmi oqaluffimmi nassaassaavoq. Pisoqaarpaseqaaq. Piitap inngilimit aniguisinneqarnera apostilit suliaanneersuuvoq. Det er virkelig sjovt. Det er simpelthen så Nuannerluinnarpoq. Qalipakkat taamaattut qaqutikoortupilussuupput. Taassuma qalipanneqarsimaneranik ilisimasarput alla ataasiinnaagunarpoq. Suminngaanneerpa? Qanoq ililluni Kalaallit Nunaannut pisimassava? Tyskit ajoqersuiartortitaanneersuusimassaaq. Herrnhutarit nunarsuaq tamakkerlugu suliaqartuusimapput. Eqqumiitsulianillu pitsaasunik soqutigisaqartuullutik. Tamakkulu ilaat Kalaallit Nunaannukaanneqarsimapput. Taamaammat Italiamiut eqqumiitsuliaannik maaniittoqassappat Herrnhuterinit maanngaanneqarsimanissaa ilimanarnerpaajuvoq. Så er det, fordi det er kommet via herrnhuternes verdensbevægelse. Illoqarfimmiit illoqarfimmut oqaluffimmiillu oqaluffimmut nalunaarsuineq ingerlanneqarpoq. Pinnersaariaaseq nalinginnaasuuvoq, ilaatigulli nutaanik nassaassaqartarpoq. Paamiuni oqaluffik 1909-mi sananeqarsimavoq. Katrine Thorkildillu qalipakkat ilaata peqannginnera assut uggoraat. Qalipaat nerliivik illernartoq ukiorpassuit matuma siorna Paamiuniit Narsalimmut nuunneqarsimasoq maaniikkunnaarsimavoq sumiinneranillu ilisimasaqartoqarani. Taamaammat katersugaasivimmut Peter Lorentzen ornipparput toqqortaalu misissorlugit. Una sunaana, atuarfiusimasoq. 70-ikkut qiteqqunnerani issaterlugu peerneqarpoq. Aamma taanna atorunnaarsinneqarpoq. Aa, sunaana una? Testamentitaaq. Aap, testamentitaaq. 1898-imeersuuvoq. Ajoqiunerup soraarnerup Jens Petersenip pigisimavaa. Aajuna ukioq 1900-meersoq. Taanna oqaluffinni takussaasarpoq. Prøv at se, den har tilhørt pensioneret overkateket Jens Petersen. Ja. Og det er den udgave fra 1900, man altid ser rundt om i kirker. Ja. Det er rigtig, rigtig, rigtig fint. Det er det der, ja. Kusanarluinnarpoq, tassa taanna eqqartukkat. Naagga una Paamiuni oqaluffimmi nivingasimavoq. Uumma nuanneq. Gert Falkimik atsiorneqarsimavoq, aamma Halldóra Falkimik allaqqavoq. Tuajornerpaamik iluarsaatittariaqarparsi, qalipaataa katangalersimavoq. Narsaliup oqaluffiani nivingagaluarpoq. Issiaviup takisuup tunuani nivingavoq, inuillu pukusuminnik ugguuna attortarsimavaat. Taamaalilluni qalipaataa katangalersimalluni. Assiliaq kusanarluinnartuuvoq. Aap. Qalipaat katersugaasiviup qaliarpaavinut ukiut qulit matuma siorna inissinneqarsimavoq. Kalaallit Nunaanni ukiup 1800 missaani naalagaasimasumit qalipagaasimanissaa naatsorsuutigineqartuarsimavoq. 100. Nuannerluinnarpoq, aap assut. Falkiusorinngilara. Lorentzenip qalipagaasa siulliit ilagigunarpaat. Ilumut. Falki pillugu allaqqasoqanngilaq. Allaqqavoq MALET, malet af C.A. Lorentzen, 1799-imi. Kammerråd Mathias Heiberg Bagge. Tassa Gert Falkip nuliaminut eqqaassutissatut qalipatsissimasaa kingornalu oqaluffimmut tunniullugu. Kalaallisut oqaasertalimmik allaqqasoqartippaa, qalipaat maanga pigitillugu. Til kirken. Ja, til kirken. Og han har så dikteret en grønlandsk tekst, ja, der skulle skrives på, fordi, ja, billedet, det hører hjemme her. Ja. Niuertoq Gert Falkeqarallartillugu ukiuni akimmaruttorfinni qalipaasup Lorentzenip qalipagaanik maani Paamiuni nassaaritarpugut. Kalaallit Nunaanni inuunermi inuulluaqqusinerpassuaqarlunilu tikulluaqqusinerpassuaqarpoq. Soorlu maani Nanortaliup mittarfiani qulimiguulik nunap sinneranut angallatigineqartartoq Nuummut aallalerpoq. Letter med kurs mod Nuuk. Ved siden af heliporten træner kajakklubben. Saninnguani qajartortartut peqatigiiffianneersut sungiusarput. Qanga pisariaqarluinnartoq. maanna imaani nillertumi timersuutitut atorneqartalersimavoq. Illoqarfiup oqaluffia Kalaallit Nunaanni pisoqaanerit ilagaat, katersugaasivimmilu kristumiussutsip eqqunneqarneranik assit pitsaanersaat takuneqarsinnaallutik. På kristendommens indførelse i Grønland. Her har vi jo en stabel. Aajuku assit Biibilimeersut atuartitsissutitut atorneqarsimasut. Immaqa Lichtenauimi atuarfiup iigaanni nivigasimapput Biibilip oqaluttuassartaanik herrnhuterit ajoqersuiartortitaannik atuartitsinermi atorneqartarsimallutik. Assit Tysklandimeersuupput, tyskisulli allaqqanerata ataani ima allaqqavoq: Abelip Kainillu pilliutaat. Testamentit toqqameersuuvoq, tassalu Abelip pilliutaa Guutimit tiguneqartoq, Kainillu pilliutaa tiguneqarani. Tyskisut allaqqanerata ataani kalaallisut assinganik nassuiaaserneqarsimavoq, meeqqat takusartik oqaasertalersinnaaniassammassuk. Atorneqarluarsimagami kisitsisit atuaruminaalisimapput. Assit Biibilip oqaluttuassartaaneersut ataatsimoortut 40-usarsimassagunarput, sumiiffinnullu allanut ingerlateqqinneqartarsimassallutik. Men det er simpelthen, at man må få et faste sæt, som altså måske har indeholdt 40 billeder fra hele bibelshistorien, som så har været flere forskellige steder. Det er jo også en berømt Aajuna aamma kalaallit meerartaannik annilaartitsisimassaqasoq. Aap, ersinartorsuakkiarisarsimassavaat ilumummi. Tassalu ulersuaq, nunarsuarmik ulernersuaqartitsisoq. Aajukulu kiserngooruttut erniinnaq toqusussat. Assilissat atorlugit kalaallit inuiaat kristumiussusermik ilikkartinneqarput. Kingornalu oqaatsit atorlugit ajoqersuisoqalerluni. Kalaallit angerlarsimaffinnut ullumikkut pulaaraanni assilissat Biibilimeersut takussaalluartarput. Så er der også bibelske billeder i næsten overalt, hvor man kommer ind. Nunaqarfinni sapaatit tamaasa oqaluffiup siaarngi naalagiaqqusisarput. Soorlu maani Narsaq Kujallermi. Maani aamma Danmarkimisulli naalagiartartut amerlassusaat nikerartupilussuusarput. Katrinep Thorkildillu suliartik Narsaq Kujallermi ingerlateqqippaat. Europap qiterpasissuaneersumik nassaarput. Kristusi kaminartulimmik niaqorutilik. Brunswikimi ajortilinnguakkuluup taanna assilillugu 1824-mi qalipatsissimassavaa, kingornalu Narsaq Kujallermi ilagiinnut nutaanut tunniussimallugu. Narsaq Kujallermisut Kalaallit Nunaata sinnerani naalagiartarput. Assit Biibilimeersut oqaluffinni, atuarfinni, angerlarsimaffinnilu inunnik takorluuilersitsisarsimassapput. Kristumiussutsip oqariartuutaa assit atorlugit siammarneqarsimavoq. Tamakkulu Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaaneranut ilaalersimallutik. Kalaallit Nunaanni ilagiit ukiunik hundredinngortorsiorneranni oqaluttuaq oqaatsit atorlugit oqaluttuarineqarpoq. Aallaqqaammulli assiliaq atorneqarsimalluni.